Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер, сірернең хада Сибдей Том. Пу кӧзідігні мин чарытчам, позым иткен хыйығ, пу чылда наа хыйығ, наа сӧстер, наа молҷах тирге кирек, я. Мин аны хакасия.комда где-то позымны ниткелеп саслиға тӧптеен оңдайнаң, я, мындағ тема асхан полғам, «Хакасский блог в стихах» орыстап. И пӧгінген полғам пу чылны позымның чуртазымда кибеліс оңдайына чарыдып, хайди-да кибеліс чылын тіп адап аларға, я. И анаң 2 январьда, пу 2016 чылда, позыма молҷағ салған полғам, кӱнніңзер кибелістер пазарға. Хайди ол кирек иділче, ам январь ай, пӱӱн 31 январь, айның халғанҷы кӱні, я. Пӧгілді бе кирек, пӧгілбеді бе, ам позыма мында салтарлар ит парчам. Ну, ит парчам аны кӧзідіг оңдайнаң, кӧрерге иткен кізі кӧрзін, харынминчам пу киректерге, я. Пӧгін полған блогтарда хакас кибелістерін сығарарға, минің пар позымның сайты, блогы, я. Мында 2 январьда мындағ кибелізек чарлаан полғам. Эх, кинетін сағызых килді. Кӱннің сай пазарға блогты, наа оңдайларға кӧстіг. Дмитрий Бриговты сӱрізіп, тадар алығын алғыдып, кӱн изерізін хоостазып, чӱрек амырын хайнадып, сӧстер ағынын путхадып, пас кӧрерге кӱннің сай, пас кӧрерге иртен сай, киліспезе иирде дее. Эх, кибелісті саларға, ну, анаң андар, я. Че кӧр кӧрелер, ам пу киректің салтарларын, я. Ну, блогта, сынап чоохтаза, мин прай кибелістерімні сығарарға киліспеді, сӧзіме тирге кирек, турыспадым, я, вот, блогха сығарарға, че. Блогта прай кибелістерім сыхпаза даа, да, ну, прайларын сығарбаам. Кӧзіт пирерге сағынчам, сын оңдайнаң прай ниме хайди парча. А сын оңдайнаң минің темам компьютерде тирге кирек, я, мына. Мин позым андағ подкаст полған полғам, блог в стихах, хакасских стихах, ну, орыстап. Мына пу прай пазыл парған типс текстер, я. Мин аны кӧріп ал, мындағ хысхаҷағас істезігліг оңдайнаң одырып санап кӧргем. Нинҷе кибеліс пазыл парған, ноо кӱннерде мин аны пасхам, паза нинҷе строка, я, хайдағ формалар. Но кӧрімге алза, вот, киліс парған хайди, кӱнніңзер пазарға киліспеен, Пірееде кӱн азыра, я, ол парча мында ікі, тӧрт, пис, читі, сигіс, тоғыс, 10, 11, 13, 16, я, кӱннер, 17, 20, 21, я, паза пин 31. Че пірее кӱнде киліс парған ікілер, ӱзер кибелістер пазарға. Ам кӧріңер, хайди, прай строкаларны кӧрзе, санап сыхханда пол парған 525 строка пазыл парған, прай 34 кибеліс. Прайға пазыл парған 34 кибеліс, 525 строка. Ам хайдағ хобылар, хайдағ формалар, я, хайдағ кибелістер. Но, кӧрімге алза, эй, кинетін сағызых килді теен кибеліс, пу блогта алза чізең, пу, хайдағ оңдайнаң, кибеліс. Но орыстап чоохтаза, тадарлап чоохтаза, пу пос оңдайлығ кибеліс, а мин аны, в общем, свободная форма стиха орыстап чоохтаза, я. В общем, свободно-силлабическая мин аны тіп адапчам. Пу слогтар санының оңдайынҷа че пос оңдайлығ кибеліс. Анаң, андағ пос оңдайлығ кибелістер кӧбізі, Анаң, тӧртліктер, мин аны даа чыхсам, четверостишие теен кибелістерні, я, тӧртліктер. Паза пір наа позыма ит кӧрген наа оңдай, ол япон чонның, хубулы танкалар. Танкаларның, ну, кӧр кӧрелер ам пірезін. Танкаларның 11 январьда кӧбізі пазыл парған, 11 январьда, ам кӧр кӧрербіс. Мына Робокашоны, вот мындағ. Робокашо ол, япон чоннарының иң килкім поэттерінің пірсі. Вот хыныза, аның кибелістерін алып, ол танка оңдайынҷа пасхан кізі, мин аны тадар оңдайына килістіріп, хайзын тілбес, хайзын наачылап, пір сӧснең чоохтаза, тадарлап пас кӧргем танка теен оңдайына. Ну, кӧрімге алза, я. Ай чарии иніп, ызых чарларны чалған, кимең чайхалып, кӱр адыҷааны сахтаан. О, тадылығ суусалға. Мындағ хайдағ-да, хайдағ-да хоос оңдайнаң хоостап кӧргем мин, сӧстернең хоостап кӧргем. Вот пу адалча танка. Танкылар пазыл парған, я, анаң кибелістер, ну, четверостишиелер пілістіг, тӧртліктер. Піди таңмалай алза, салтар кӧрзе, хайдағ кибелістер ӧӧнінде Хобыл пастыра. Пос оңдайлығ кибелістер собоны, я, тӧртліктер. Анаң паза, ну, мин позым, мағаа хынығ полған, хайди даа мин аны ниме итпеем. Усечённый тахпах теен ниме пар, орыстап чоохтаза. Чамдых тахпах, я, 17 январьда кӧр кӧрерлер. 17 январь. Міне, чарым тахпах. Нимедір ол чарым тахпах? Тахпах, пілдістіг, ол сигіс строкалығ ниме, а мында тахпах оңдайынаң иилген. Паза ағаа хоза ікі строка хозыл парған. Чарым тахпах, чарир чоохтирға, ол тахпах, аның ікінҷі тахпағы, пу пастағы тахпах, пастағы сигіс строка, аның ікінҷізі. Читіре пӱдірілбинче тахпах оңдайлы алып, мында ікі строканың хозыл парча. Мин аны адап алғам чарым тахпах, где-то иди. Чарым тахпах. Андағ наа кибеліс оңдайын ит кӧрерге сағынғам позыма. Ну, паза тӧртлік, паза ікілік, я. Четверостишие плюс двустишие орыстап чоохтаза, андағ кибелістер парох. В общем, пір сӧснең, піди мындағ улуғ нимес салтарлар, я, пу айда, январь айда, пазох хатапчам, пазыл парған 34 кибеліс, 34, 30 азыр, ну, ортымах тее киліс парча пір кӱнде пір кибеліс. Та сӧзімні толдырғам, иткен хылим хайди-да минің читкен, анаң андар 500 строка ортымах тее ал полза, я. 500 строка, ну, піди анаң андар санап одырза, ай сай, пір айда 500 строка киліс парза, ӱс айға кӧрімге алза, чыып аларға чарир 100-че кибеліс, я, 1500 строкалығ тіпче, я, прай ортымах тее алза. Арса иди пол парар. Піди ле тоғыс парза чізе. Че, кӧрген кізілерні алғыстирға сағынчам, пу чарлығны кӧрерге чарир каждое стихотворение ВКонтакте теен ӧмеде, я. Анда минің сылтағлар пар, сылтағлығ чоллар, ссылкалар, мин аны тіпчем, сылтағлығ чоллар. Блогымда кӧріп аларға чарир аны, мында, Сибдей Томның, sibdey.org.ru. Анда хай пірее кибелістерді хығырығлап аларға чарир. Че, хада полған ӱчӱн алғыстапчам, паза тоғасханҷа, ам кӧріңер, февраль айда хайди кирек андар парар, мин дее позым кӧрем позымны. Паза тоғасханҷа.